pam ydym ni angen swyddog menywod? Mae gan fenywod gydraddoldeb, yn does? Gall menywod gael addysg, mynd i weithio a phledleisio, yn union fel dynion. Felly pam ydym ni angen swyddog menywod? Rydym angen swyddog menywod oherwydd fod menywod yn dal i cael eu talu 20% yn llai nac cydweithwyr sy'n ddynion. Mae hyn hefyd yn effeithio y fenywod sy'n fentisiaid. Dim ond 22% o aelodau seneddol y Deyrnas Unedig sy'n fenywod. Dim ond 5% o olygyddion yn y cyfryngau sy'n fenywod. Mae 50% o fyfyrwyr cemeg eithriadedig erbyn hyn yn fenywod, eto dim ond 5% o athrawon cemeg mewn prifysgolion sy'n fenywod. Mae 68% o fyfyrwragedd yn dioddef aflonyddu rhywiol tra byddant yn y brifysgol neu'r coleg. Mae 1 o bob 7 myfyrwraig yn dioddef ymysodiad corfforol neu rhywiol difrifol yn ystod eu hamser yn y coleg neu'r brifysgol. Cred 30% o fyfyrwyr Cymru sy'n ddynion fod menyw yw beion rhannol am gael ei threisio os ydy hi wedi meddwi neu'n gwisgo dillad sy'n dangos tipyn o gnawd. Caiff 2 fenyw yn y Deyrnas Unedig eu lladd bob wythnos gan gymaf neu gyn gymaf. Felly sut all swyddog menywod helpu? Mae swyddog menywod yn bennaf i wrando ar faterion sy'n peri pryder i unrhyw fenywod ar y campws, ynghyd â chynrychioli menywod yng ngholegau a phrifysgolion y wlad. Diben swyddog menywod yw amddiffyn ac ymladd dros eich hawliau, ac wrth sefyll cam wahaniaethu mewn cymdeithas yn ogystal ag ar y campws. Boed hynny'n hawl i dal cyfartal, cyflogaeth gyfartal, neu rhywbeth mor sylfaenol ar hawl i fod yn diogel. Golyga hyn weithio i roi terfyn ar aflonyddu a chamdriniaeth, drwy ddiddymu ymddygiad amhriodol ac anghyfreithlon. Herio meysydd a gaiff ei dominyddu gan ddynion ar draws eich undeb, ym mhopeth o chwaraeon a chymdeithasau i ddemocratiaeth a chynrychiolaeth. Lansio a chynnal ymgyrchoedd i godi ymwybyddiaeth ymysg menywod a dynion ynglŷn â'r materion hynny sy'n ymwneud ag anghydraddoldeb rhywedd, fel y gallwn hi ryw ddiwrnod fyw mewn cymdeithas deg. Mae swyddog menywod yn fwy na dim ond rhywun i siarad â hi, a fe gallwch wneud hynny hefyd. Rôl swyddog menywod yw ymladd dros hawliau menywod ar y campws a'r tu hwnt. Does yna ddim cwestiwn pam ein bod ni angen swyddog menywod. Mae'r gwaith yn parhau.